Selamat pagi menjelang siang pada penonton semua. Hari ini saya berada di Terantang. Di sini saya akan memperlihatkan sesuatu yang indah pada Anda, yaitu sebuah air terjun di daerah Terantang, Kecamatan Lubuk Kilangan, Kota Padang, Sumatera Barat. Inilah air terjun yang kami perlihatkan kepada Anda semua. Ini daerah air terjun yang sangat bagus sekali. Yang dapat Anda lihat dari video ini, airnya bersih dan jernih. Tapi pada hari ini tidak ada anak-anak yang mandi di sini. Tapi air ini cukup bagus, terjun ke bawah. Inilah pemandangan yang indah yang dapat Anda saksikan dari channel kami ini, Topman Channel. Demikian atas perhatiannya. Semoga video ini Anda subscribe, tekan like-nya, dan komen di komentar, dan berbagilah, share kepada teman-teman sekalian. Inilah air terjun di Terantang, daerah Kecamatan Lubuk Kilangan, Kota Padang, Sumatera Barat. Ini aliran sungainya terus sini. Nah, di sini batu-batu besar nampak di sini. Tapi ini lokasi belum dikelola dengan bagus, sehingga begini masih alami di lingkungan rumah penduduk. Masih asri alamnya. Inilah air terjun